Hej. Uagut suna pissanganartaarujoortugut. Taava ilaa trommertussarput. TikTokimi live-ertugut. Ilisaristeqaruna aana. Efterskoleminngaanniit takkuttartoq. Ahoi, undskyld. Nunuutiingaaratigu efterskolertugut. Pikingaaratigu. Ajukkut. Erinarsornerup silarsuaani. Erinarsunnguatua. Suu. Erinarsoqatigiit, ikinngutigiit Aalborgiminngaanneersut tassani naapeqqaarnikuuvugut, taamanikua siunnersorneqarnikuugami erinarsornermi nuannarisaqartarnermi amigaateqarlungalu imatut, amigarisarlugu, erinarsulaartarnera ataatsimi taava ujartuinikuugama, allanik aamma erinarsoqatigiinnik. Taamaasillunga Gitte tassuuna naapinnikuuara, naapikkattali ilaa aamma. Uanga taamani immaqa oqarami. Aperigama uanga aamma meeraallungali erinarsornik. Ilitsoqqukkakku angajoqqaakka erinarsornermut. Aataalu anaanama uia erinarsortitsiuartarami. Taamaqaasillugu erinarsorneq immaqa naapillugu oqartoq. Qaa ikinngutigialakkarniakkit ikinngutigiinneq erinarsoq. Tassanili naapikkatta, nippukkatta. Suu. Suu. Tassani naapikkattali kisianni malunnartorujussuarmik marlooriaaserput immikkuullarissorujussuugami. Aallaqqaataaniilli. Ukiup ataatsimi nikingaannarpugut kisianni Sisimiuni aqqusermut illuatungaani immaqa ingerlasarsimagatta. Suu. Suu. Malunnartorujussuarmik ukua assigiinngissuserujussuagut immitsinnut nukittuffigippasikkatsigit. Taamaasilluta ippiginagu ilaa qanoq, soorlu ilaa naapeqqaaraangatta ilisariniaqqaartarpugut immitsinnut, kisianni uagut naapinnerput ippinnarnani soorlu qangalili nalunngereerluta. Siullermik ullormut tusanngitsoorsinnaanata takunngitsoorsinnaanngingajattarlutalu. Taavalu ulloq aappassaaraangatsigu supeippat. Kipiliivittarluta. Kisiannili massakkut ilaa sungiuttorujussuarput ulapaartarnermut. Peqatigiiffik aallaartimmatali. Suu. Taavalu aamma erinarsoqatigiinniillu arsarnerit Aalborgimi ingerlallualereerluta tassungarpunga ornippassi ilaa, kalikalaarpakka uanga arsarnermi. Kalipparma ikinngutigiinnikkaluariarlunga, taava uanga suli erinarsorusukkama aamma. Taamalu nalinnik tassami soorlu kajumeqatinnik ujarlerlunga. Taava kalikkaminga arsarnerup Aalborgimut. Tassanili aamma tassa tulliartutut ingerlaleraluarpunga qangali erinarsorama uanga nipera appasittarnermut. Taava tassa qataatsoq trænerujoorlunga qaqiartuaarlunga. Taamanili ima oqaatigisarakkuuna imertakkagut, ingefærshortitortaratta ilaanni kissassileraangatta arlaannik. Taava ila uagut automatiskimik najorsiguma bakteriaqatigiippugut. Taamanili bakteriaqatigilernikuuvugut. Suu. Suu. Ima. Immaqa ila ullut 14 missaat qaangiupput aamma. Kalaallisuugut atorlugit assiliteqattaarpugut. Kalaallisuunik assilisaqattaagassaminnik ujartuisut. Uagunaasi kajaakkatta aamma. Uagunaasi una pissanganarsaarujortugut. Fotoshootseratta. Ooh la la. Sorigaangaara inequnarngaarami photoshoot. Kalaallisut soorlu tunumiut annoraavit paarlaattarlugit qilaat. Assigiinngitsunik nuanningaarami misigivarpummi aasiit. Alutornaqaaq. Aamma feriaqatigiinnikuuvugut februarimi Polenimeeqatigiippugut. Siullerpaamik feriaqatigiilluta taamatut ilaa. Tassa. Meerannguit qimallugit. Taamanimi ima uangaana angalavallaartuunnginnama tassami meeqqakka ima qimatsaaliortarnermut. Taava inuuissiornissannullu juullimullu aappannguanilu tuneriataaramik. Isikkiupput takulaassavarsi. Ullumikkut Gdanskiminngaanniit Billundikkut sammisartarpoq. Qanoq ippugut, er vi lidt udfordret? Assut, kalaniuna uniinnaraluarama. Assut, 100, 200 masse allornera qummut. Højstrækkertorujussuugama. Umami. Nammi qiaqqaarlunga kalani qaqivara. Missukkaajukua imaattoqqajaasut. Kanama førsteqqajaasut maanga. Kisianni imminut piumaffigivatarluni. Suu, ammukaarama misigisasimaallaalersoq. Aamma pissanganarpasilaarpoq, trinnit ilai saattuararsuullutillu mikisuararsuugamik. Naa, sumorsuaq uanga Luxorlunga meeqqat friilaarlunga qanormaa, Polenimiutut ilikkangajaavilluta angerlarput. Alutornarpoq ilaa aamma taamatut marluulluni ilaa, Danmarki qimalaarlugu. Suu. Toqqisimaffiup aamma qimalaarlugu. Imaat nalukkiaraangata qangama aamma Viking qanormaa takanunga. Ja. Spaariaqatigiumagamik aamma feriartuusiinnartarpunga uanga misigisaqarlunga. Uanga soorlu ila aamma immitsinnut immaqa ilisimaarinnermik immitsinnut takulluarsinnaasaratta qanoq inissisimanitsinnik. Taava uanga aamma maluginiartorujussuusarakku aamma soorunami Gitte ila kisimiilluni anaanaasuugami taavalu suliassaqartuaannartuulluni meeqqanik isumagiuartuulluni aamma paasitartorujussuuvoq. Taava qasorpasilaaleraangat uanga assut malugisarakku taamaasillunga arlaatigut eqqissisimaarutissatsinnik takorlueruusaartarama. Taamaasillunga pisariaqarsorileraangakku nassaassarsioriortarpunga. Inunnut allanut takusinnaanngikkaa sallusinnaajunnaarlunga ilikkarnikuuvunga. Suu. Tassa, suu. Angalaartaqaagut peqatigiiffimminngaanniit arsarnerit Aalborgiminngaanniit, tussiaqatigiit, erinarsoqatigiit, nipilersoqatigiillu tassani ingerlakkatsigit. Taamaasilluta ila erinarsoqqusaasarnigut amerliartortorujussuugamik. Eqqaamaviuk taamanikkut tussiartartuugattami erinarsortartuugatta ila ataatsikkut erinarsoriaaseqarluta, soolortuunata ila taanna. Mikrofoni tigusaleqqaaratsigu, ilumoortumik nipilersuutinik imaattornialeqqaartaleratta, passussinialeqqaartaleratta, assorujussuaq pissangasarnikuugatta. Assut uanga aamma ingapput, uanga ittuutoriartorujussuusarama. Imaak nalullunga immaqa upperiuminaassinnaavoq ittuutunera. Saqqumilaaginnavissut illarsaarilaakittaa kisianni Uularip taamani nipilersornermut aallartillunga mikrofoni naamik uanga kiagunnarivikkakku taavalu tigullugulu soorlu nipera tamma. Qanillillugooq tassa. Naa, sungiunnikuuarpummi. Suu. Pissangarujussuartarnikuuvoq mikrofoni tigusaleqqaaratsigu. Taava qujanartumik Kalaallit Illuat maani Aalborgimi åben sceneqartitsisarami scene ammasoq taamaasilluta atorluartorujorujussuunikuuarput taakunga appikkialaartarluta, mikrofonilerluta atortorissaarniarsarikutsoorluta tassa. Kukkugaluarutta soqutiginnagu. Maannakkut soolortalernikuuvugulluunniit ilai aana. Taavalu åben sceneqartitsigaangat kingullermik qanga eqqaamanngilara. Ueriinnartarluta, qaa aamma suna eqqaanut pisarluta appisimaartut ikerasakkut, taava eqqaanut ingerlassaagut, qaa suna aamma atulerpisiuk. Tassa erinarsorluta aallartikkaangatta uninnialertarpoq. Suu. Tassa ila taanna malunnarami uagut silarsuatsinni taanna aamma initusorujussuusoq. Taamaasilluta aamma bandinut assigiinngitsunut aamma ikiuuttarpugut Gittelu marluulluta. Kamikkut appisimaaraangamik ilaatigoriarlutik ikiorterisarpaatigut. Aamma maannakkut Jaaku Bandimi aamma erinarsoqataasalernikuuvugut. Taamaammat Sunaanngunnikuunngilarput. Sunaanngunnikuunngilarput. Tulleriiaarpallaaginnalermata immaqa kalenderigut ilaannikkut ullorsiutinnguagut ilaanni tjekkeqqaartarpugut. Una sumimaa piffissaqarpugut. Qulakkeerniarlugu ataatsikkut sungiusarfiginnginnerussagatsigit. Ja, aluu, illit suminngaanneerpit? Illit suminngaanneerpit? Suminngaanneerpit aamma illit? Ukiut marluk qaangiutilaarput, ullut marluk qaangiupput ukiut marluk qaangiummat. Isumaqalerpunga aasiit aamma tassa. Nuannersunik soorlu ila sammisaqartaratta assassukuinnerit assigiinngitsutigullu. Isumattaasut tikippaatigut immaqami misililaarutta immaqa ilerusiorluta. Imaat aallartikkatta taanna uanga aamma pialuuteqartorujussuunikuugama taavalu karsi taava nuukkaangama iluaniiginnarlugu. Assassugullunga assut takusarlugillu makku kalaallisuulerillutillu aamma sagaangatta kalaallisugut nammineq ila suliarisartut. Millinngikkutsigit, allinngikkutsigit, kikineq suliarinngikkutsigu. Taava soqutigisagooq assigiinnerit malunnarsiartoramik. Tassa uunga killippugut oqaluttuaq taanna. Ukiut marluk. Ukiut marluk qaangiuteqqammerput, tassa uanga aasiit suliamik aallartitsigaangama tassa angisuunngorteqqaarlugu. Tassa taamaalisoortarama uanga. Kisiannimi tassa allatut ajornarmat pisiortortorujussuuvunga atortussatsinnut. Amigaateqartoqassanngilluinnarpoq suliaqassagutta suna tamarmi ajunngitsumik kusanartumik tunniussinnaasariaqarparput. Atortorpassuutineriataarama taamaasillunga okay. Immaqa aamma suliffeqarfeeqqami ammaaginnartariaqassaagut iluamik inatsisit malillugit tuniniaassagutta. Ila. Taamaasilluta pilersaarusioqaarput assiliillattaalluta immitsinnut assililaarluta ila, iverutisiagut assililaartarlugit aallarteqqaarput. Tassa CVR normutaariarlunga tassa aamma tuniniaasalerpunga aamma tassuuna. Taava GD-kiortigisarlugu. Aamma GD-pikkorittarnermik, modellinik designinik assigiinngitsunik nassaallaqqittarnermik. Taava uanga mikisualuit sukkasuumik suliarisinnaallugu una itiinik nassaarniarsarisoq taava uanga itiitut naammassiguninnga tunniuttarlugu uanga taava amerlasuunngortittarlugu. Naggataatigut ima mianernarsilluni suna isumassarsiaq tunniunnissaanut. Siullermik iveruteerannguani aallartippugut. Taakkua meqqulinnguit. Tassa sanasaqattaarpugut una assagissorujussuusarami taava uanga ilusileriarlugu tassa suliarallugu. Naa, sunami tulliani isumassarsiaq sanassaaq. Taava makkunngoqami aamma ila, ineriartortipallakkamigit. Periarfissaningaasiit tappingaarami tassa periarfissaq ujartuleramigit. Taava aamma uanga krystalit ujaqqat, soorlu krystalit nuannarisarakkit. Nunalerineq nuannarisorujussuunikuugakku. Taava sumi isumaqanngitsoq imaat. Ilaannikkooriarlunga imminut iluatitsileraangama krystalerniarfinnguanik pisiniarfimmi alakkaasarama ujararsiniarlunga. Taava imaat tassa atortarpakka assigiinngitsut apeqqutaapput suna inaki imaattussagukku, atussagukku. Aamma tassa krystalinut aallartikkami. Krystalilersorlugit aamma. Taava naak tassa ilaatigut naa mianersornissaq itiinik uatsilaaq kiisa oqarfigisalerpakka. Ata uku pigisannguatit nungoqqaalaariartigit suliaralugit. Kisianni tassa ila uanga aallasakkaangama unitsitassaajunnaartarama. Taamaalisoortarama. Suu, aammami assigiikkatta tassani ila itiia amerlanermut soorlu kalaallisuulerput suliaralugit aallartikkutsigit. Immaqaluunniit taarsiigutta kalaallisuunik avittartai uanga iverutiliarusuttarnikuugakkit. Tassanngaanniit ingerlaqqissinnaanngortarlutik soorlu iverutaannaanngitsumik aamma makku soorlu. Ingerlaannaavilertortaratta. Tunusummiulertaliortalerluta. Nujarmiut assigiinngitsullu sanasalerlugillu unikaallappugut kingullertigut. Suu. Ulapippallaalertuaratta ila. Suu. Uanga immaqa aamma fordeligerunarakku kigutaasiortuugama. Mikisuararsuarnik suliaqartarama suliffitsinni. Taamaammat bøjlilerinerit soorlu tamakkua assigiinngitsut suliarisakka, taamaammat taanna fordelererpasittorujussuugakku mikisualunnik suliaqarnissaq. Una uannut una unamminartumik misilitsinnikuuvunga uanga. Taamaasillunga TikTokimi aasiit isumassarsiaqarama. Immaqami neriorsuinissara nangiaralugulu. Uangaana ila aamma, qanoq. Ukua faste rammer hele tiden. Ukua ila ullut tamaasa pisassat imaattortarnermik. Nuannarisakka aalluttarnermik, taamaariataarusuttarnermik, ila ammasuugama ila. Taamaariasaaruma aamma ajunngilaq ila. Imaassinnaasoq aqagu uku taamaakkusunnanga nuannarisakka aallunnerugiga. Imminut nangiartunnguamik imaattorpunga. Udfordre. Imaattoq. Taamaasillunga TikTokimi oqarfiuvunga. Aqaguminngaanniit ullut 30, ullut tamaviisa modellit nutaat takkuttuaannassaaq. Tassanilu suliarinerit takutittuaannavissallugit. Ullut 30 ataatsimik minitaqarnangaluunniit. Taava ilaatigut ullut imaattaramik iteerpassuit, sorpassuit, ullullu ilaa sussaqanngivillunga. Ilumoortumik nassaassaqanngivillunga. Taava uannut unamminalaarnikooqaaq taanna sulereeraangama erinarsorertussaagaangama ilaqutseриsussaallunga tamakkorpassuit kisiannilu taanna pinngitsoornanga ullut 30. Iluatsippara ullut 30 tamaviisa imaattoq. Kisianni ullut ilaatigut imaariataartarpugut itiikka amerlagaangamik ataaseq sanareerlugu. Taava itiikka nunguttoorsimagaangama ulluni taakkunani toqqoqqasarlugu soorlu ilaa taamatut. Ukua sanarusuppakka. Ferskvandsperlen ukua nuannarinermik maannakkut tiimarilaariga. Una takorluugara, nivingasulissavara. Suliassarpassuaqartutut misigisimavunga aamma una naammassivoq. Imaat TikTok eqqaalaariarutsigu. Uangaana nukappiaraatinnut malinnaarusuttartorujussuugama susoqarnerani silarsuaaraanni. Taava TikTokki soqutiginikuunagu nalullugu qanoq atortarneraat misilinnikuugakku. Ima liverlunga ittuutoorujussuusarama. Taavalu oqaasissakka tammartarlugit. Taava uanga nuannarisarakku budskab soorlu qanormaa kalaallisut. Oqariartuutit. Oqariartuuteqalaarluni, tunniussaqalaarluni qiimmallaataalaarsinnaasut ulluinnarni. Immaqaluunniit arlaat soorlu nerisassat oqitsunngortilaarlugit. Taarsiornermik qaammartitsilaarlugit. Taanna atortorujussuusarakku. Taava TikTokimi taanna alliaq ingerlaruusaaruusaarluni. Taava malinnaasukka amerlatsikkiartuaarusakkut. Tassami. Naluara taamatut malinnaasukka imatut qanormaa taamatut oqa. Malinnaavigilerniannga, imaattortalerniassaanga uanga taannartaa eqqarsaatiginnagu. Takuleriallarakku aassaammat malinnaasunik ulikkaartunnguullunga. Tivolimukarlu taanna kalaallit. Tivolimiinneranni siullerpaamik takanungarlunga. Tamaaniippoq una avissaangalluta kalaallinik susoqaleraangat marluujuaannartaratta. Taava sianerpunga uummannguara, Tivoli iluani allornerit tamaasa assilitittaqattaarlunga TikTokeriunerarlunga naak tanngattarlunga aija. Kammannguaq, atuaqatikunnguama Petrine aamma takananeeqatigigakku kammarigamiuk aamma uuma. Imaat. Eqqani piissanani tassagu TikTokimi tusaamasarsuarmik sanileqarluni. Taava angajoqqaakka nereqatigakkit imaat. Sandwichissaanik pajullugu anaanannguaq tikeraartoq taamani aneeraralu. Nunamut ingillunga taanna angummannermi ajulerama ila ilassiussaqattaartorujussuugami Tivolimi. Naaperliummerlu nunamut ingillunga nerillunga aallartillunga. Naap tappikanngaanniit assili TikTokimi tusaamasat nunami nerisa. Naannua. Taamani tassa TikTokki aallartikkiartuaarpoq ila. Suu. Taavalu. Oqarfigalugu qaa aamma livellattaartalerniassaagut malinnaaniarlugu. Suu. Soqutigilaarnatigut TikTok aallartikkatta sunaaffa taama nuanneq. Suu. Eqqaamaviup aamma tassani kamikkullu appisimaareernikuulluta Aarhusimi. Tyrkiasimi appisimaarnikuulluta taava kingulliit pingasut appeqataasussaannik qitikkiaratta ammut. Aap. Taava qitereerluta nikorfalluta, erinarsortut nipilersortut tassa isiginnaat nuannisaruttorluta imaattorpugut. Saatsinniikkami niviaalunnguit marluk, inuusuttunnguit. Taava imaaleqattaaramik. Suu. Taamaalillaqattaariarlutik imminut oqaloqatigilaaqattaarlutik. Aappaa immaqa sapiillisimariarami. Ilissi una tassa TikTokertartusi. Aamma selfiersi. Naa, assilitittaqattaaratta naa, ilumut nuanniivippoq. Aprilimi uanga aamma imaattoq nunatsinnukarama, Sisimiuninngaanniit Nuup tungaanut timmisartorniarlunga tunorluppaama issiagama. Taava inuusuttunnguit marluk ikaniikkami. Saakkami imaattoqarlunga. Illit una kigutaasiortoq, TikTokimiittartoq taanna. Nequnaavittarput malinnaasarsimasut. Unaana inuitsim Kalaallit Peqatigiiffik Kattuffianniileratta immaqa piukkuttorujussuunikuugatsigit. Taava suliassat qaleriippallaalermata tunuamisaaqavit. Qineqqusaarusunnik. Uangami aamma peqatigiiffilerani taamanikkut aatsaat pulaffigiartuaarlugu. Sernissaaginnarlunga peqatigiiffimmut tassunga qineqqusaarama iserlungalu. Taava tassa suliassat aallartipput, sunaaffa nuannarilingaartussaallugu uanga inuitsimiinninni julehilseni allaat anguarput. Værtiuffigalugit. Angusaqangaatsiartorujussuuvugut aamma inuitsit eqqarsaatigalugu. Taava ukiut tullissaani immaqa ukiut tullissaani taarsiassursat peqatigiiffimmi ilaasortat. Oqalullugu qaa ima nipeqanngitsumik kisiannilu neriuuteqarlunga periarfissaq taanna atorusussagaa. Naanikuinniartuni mobiilerama immiullugaallartikka qineqqusaarutta. Imaat uanga peqatigiiffimmi ila neutraliusussaavunga tassami. Kisianni veniinnarinera taanna neutraliuffigisinnaajunnaariasaaq. Qungujullu tarriffissaarullunga tulluusimaagara. Nuann'. Tassa ilumut, taamaappugut ila. Suu. Tapersersoqatigiinneq aamma ilaqutariilernikuugatta. Suu, tassa. Imaallaat aamma oqaluttuassatta ilaat aamma tusartilaarpagut. Qujanarujussuaq soqutiginnillusi tusarnaarusussimagassi. Periarfissaqartikkatsigut. Suu. Immitsinnut oqaluttuarinissaq. Imaallaat aamma killiffissiulaarpugut. Suu. Kingumut qivialaarluni aamma. Ulikkaaruseqqinnartarpoq. Suu. Qujanarujorujussuaq. Qujanarujussuaq. Uagutsinnit. Ajunngissaassi.